Naimbag nga bigatyo amin ayaten nga gagayem king kakabsat. Naimbag nga rabiyo dito abroad. Tsimpo namanin ngentay kadanggay ni Apo Isos. Babay ni tiday nga programa ni Apo Diyos titangatang biyag ken Kristo. Awisik manin tinadayaw nga biyang yung kakabsat. Tapnintay manin sarabwen ni Apo Isos kadagiti bendisyon isong empaay na kadatayo. Ipaay na kadatayo ti dayti ngagsapa gagayem king kakabsat. Iso nga wisik manen ti tumunggal may sa kada kayo. Tapno kadwada kayo nga makipaset iti dayti nga programa ni Apo Dios. Tapno intay amwen dagiti sasaw ni Apo Dios isuda nga bendisyon kadatayo. Mangted tinairot pay nga pamati tayo kini Apo Diyos nang nangruna kakabsat tagbibiyag tayon ti maududing aldaw iti dahi nga lubong. So nga ayaten nga gagayem kay kakabsat sapay kuma tasirulukat dagiti Facebook yo YouTube yo ken amin kakabsat nakayat na ti umawat kadagiti bendisyon kadwada kay kuma iti daytoy nga agsapa. Agyaman tayo tadda dagiti kumakanta tayo. Dagiti dadduma ket sanda nga nakaumay. Gapo iti tsimpo nga san nga magawidan. Talo mamiis manin ngamin diti Pilipinas. Siyempre, December manin kakabsat. Agyaman tayo mo tadda dati monster control tayo. Iso ni Cedric, Elder Olivas, nga kadwa tayo, kaya Mr. and Mrs. Bagney, nga ni Elder Bagney, so ti mangipaay tata, iti sermon, may papan, iti sao ni Apo Diyos. Kasgaga nga ikakabsat, sakbay nga ituloy tayo, intay kantaen, dajay biyag kin Kristo, babaan kadagitoy nga kakabsat, women's ministry tayo iti San Pedro, Santa Cruz, Ilocos. Manen, pumaya na langitan, ti dahito yung oras tagsapa, ti kinamanagayat mo unay. Tapos ti kasta, oray no, hanyaman, ang sa di naman tinagkapantunggan, may sakata kami, at di kami itang agdadanggay. Iti panagtitipon mi, ang mga iday-dayaw tinagan mo, babayan ka rin sa saom kinagiti kankanta, tapos ti kasta, dagito yung maaramat kat agbalin ko, amot nga mangtad biyag. Karag iti amin na makangag, iti sa dinuman nga yanda. So nga binisunam na iti amin agdingdingag, kamti pa nakaawat, tap na mabalin mi nga pagbiyagan, nagito nga mangagan mi, habang agururay kami kin ka. Kasta mo ta binisunam, apo ti mangipaduyak, yak ti saom ti dati nga bigat. Tap na mabalin na kanina nga ited, di makapnag,
kinadaan iti bilag nga mang patibker ti pamati ti tunggal may sa makangag. Sapay kadino anya man nagkurukurangan mi Apo. Dalusan na kami tanong maikari kami karito nga dawat mi. Tadi nawat mi dati nagan ni Apo Jesus. Amen. Thank you. Ni Apo Diyos. Edi Lunes kakabsat. Awan di programa te di Lunes gaputa na pang kami nakipunpun. Ijay ayan dagiti kakabsat. Ijay lidlid da kamatliwan. Iti paset ti pamilya dagiti dalog kakabsat. So nga edi Lunes salsaludsoden ni Jovi Dalit taga California nga na-miss ko kung kuna na di programa Biag ken Kristo ngam kuha sister awang kami iti Lunes. So nga sorry kadagijay nga nang lukat kadagiti Facebook da gaputa kayat mimet ngayon langan da ito nga programa gaputa kayat mi timapan makiandingay met kadagiti kakabsat iso da nga nang palubos iti paset ti familyada iso ni Sister Melba Dalog kakabsat. Kayat kong ang pati mangtad ti kablaaw at adagiti kayat kong kablawan kakabsat. Nga iso dagitoy umuna ni Sister Maximina Bautista iti Pideg Donel Galion Jose Milano ken Grace Tolentino dagitoy nga kakabsat ket taga Pindigda Ilocos Norte. Kastamad nga kablawak pa dagiti kakabsat Nelly Valdez kabagyak daytoy Valdez tati apong ko Elder Bagni ket Valdez. Nelly Valdez nga agti New York. Florence Bangtuan ti Russia, Verdirot Amyan ti Candon, Danila Corpos ti San Fernando La Union, Jen Andrade ti Imos Cavite, Bebelen Saldivar, Veronica del Rosario, Ijay South Cotabato, Tantangan kakabsat. El Maridalog, iti Toronto, Canada, Susan Portillas, Toronto metla ang kakabsat. Ken kastamit, ngajak kalipatan, ti ayatek nga anak, Mr. and Mrs. Galyet, si Jai, Australia, naimbag abigatyo balong, naimbag nga rabi iyo, no rabi iyo dita. Ket kasgaga nga ikakabsat, kaya't kung isambot ni Sister Glory Agrisola iti Switzerland. Brother Pipito, good morning. Wala nang bagarabiyo dita. Amin nga grupo yu dita nga Ilocano. Sapay kuma. Tadi kay mamuma nga mang supsuporta riti dati nga programa ni Apo Diyos Biag ken Kristo tapno agtitinulong tayo nga mangipaduyak-yak iti daytoy asidigen ngayay ni Apo Isus kakabsat. Nganin umay. Takunana inton may kaskasabat ebanghelyo ti sangalubungan. Umay ton ti panong balan. Pagpagarupek nga dagitoyen ti maududi nga remedyo. Ngented ni Apo Diyos kada tayo. Ulitek, Elder Bagni nga di tayo masaparanan wenusan mo nga mabalin, nga mapantayo kadagiti luglugar, nga mga ramid ti evangelism, akas idi aramidin tayo idi, kakabsat. Awanin, bawalin. Iso nga nakipet unayin, ti kasasaad tayo ti dayti nga lubong. Kas kagangay kakabsatin tayo mga gan, ti kanta dagiti women's ministry isoda nga daditoy from San Pedro, Santa Cruz, Ilocos.
Jesus kayatku nga amen pay ti adu ti ayat na naindaklan gapu kanyak isunatay wen panggep ken Jesus kayatku amaamuan ti ayat na naindaklan gapu kanyak isunatay amen matagdalupay es pinagpiyag na nasantuan Espiritu isuruna ken kuanain ako mamang wen panggep ken Jesus kayat ko amaamuan ti ayat na naindaklan gapu kanyak isunatay ni Jesus kim di timek na kanayon dengge kuma isara na pateng isodati mang pabileg wen panggep ken Jesus kayat ko amaamuan ti ayat na naindaklan gapu kanyak isunatay at adupay ti maamuak panggep Gloriana naranyag tae ganap nuan ti ragsak yan ti liwliwa ken talnak wen panggep ken Jesus kayat ko amaamuan ti ayat na naindaklan gapu kanyak isunatay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Agyaman tayo, tidayi kinantayo. Agyaman madaydayo ni Apo Diyos ko nakuma. Ket napintas si kinantayo tata. Nagmayat. Madaydayo ni Apo Diyos. Iso nga, Miyerkules itatta kagabsat, makangag tayo ti sermon nga ipaay, ayan tayo nga elder, ayatin tayo nga elder, Elder Bagnay. Kahit into Friday, ison to dajay panangitid kumat iti Bible study kakabsat. So nga intayon manggagan ti ipaay dahiti kabsat tayo Elder Bagnay babayan ti panangaramat ni Apo Diyos kada tayo ti dahiti ngagsapa. Kahit ko nga kasmet iti pangablaw kana kaya amin nga gagayem kin kakabsat nga da nga umimimatang iti datoy nga programa Biag kin Kristo. Umunaman ditoy lugar tayo. Kada iti amin nga gagayem kin kakabsat ditoy South Central Ilocos District. Nga iso iti pagpaspastoran iti district pastor tayo ni Pastor Edward Ongkal. Ngem napagasatan mo't isunan, pastor, nga agbalin nga direktor iti Sabbath School Department iti Mission. Iso nga hantay pay nga sigurado no sino iti may baon nga mangipasturan kadag iti iglesia ditoy distrito tayo. Ket kastameten kadag iti amin nga gagayem king kakabsat iti naduman-duma nga lugar ditoy Pilipinas. Ken kanakay amin nga da iti abroad
iti balasi tao. Happy midweek and ken naragsak nga oras tayo amin gagayem ken kakabsat. Iti datoy nga agsaba kas iti imbaga ni Pastor Tatay nga iti datoy nga gundaway ket sermon. So nga salsaludsurin Tatay ni Brother Cedric noan niya iti titulo na. Kaya ti magitak nga sa baling nga titulo na nuhaan nga dakkel nga riga. So nga iso iti basahin tayo iti datoy nga bigat. Amon tayo noan niya iti sao ni Apo Dios iti datoy nga oras. Iti basahin tayo iti libro iti Matthew 24 versikulo 21. Kasto iti mabasa kakabsat. Taad danto dakkel arigat nga nanipod iti punganay ti lubong aging gaita awan pay kasta a napasamak ket awan tumitten iti oray kaano. Anya kanida iti dakkel nga rigat nga ibagbaga ni Apo Isos nga sipod pay idi kaparswa dati nga lubong ket awan ti kasta nga napaspasamak ket awan tumitten oray kaanuman. Kun kunada idi sa nga lubungan nga gubat kasta unay iti rigat ti sa nga lubungan. Naabutak pay da di apong ko nga lakay basitak nga ubing idi. Kasta unay ti rigat kano ti tao idi sa nga lubungan nga gubat. Awan tilinteg, lulis no sikak nakapoy ka, baging ti mailuklupit, mairurubay. Nagiti napipigsa, isuda ti agari-ari. Kakaasi, nagiti tao nga parparigatin, nagiti banyaga. Istoryahin na ganoon ni apong ko, Brother Milcho. Ado ti maparparigat kano nga tao idi. Agasem nga hindi aramidin da idi ke nyak malipatan ni istoryain ni apong ko nga painuman da kanuti sa nga buti nga lat nga danom into no bimsog jay buksit nan baddeken dagiti hapon ori kala rumwar ti danom injay agong kin labayag na nagado dagiti ti history ti nasyon tayo nagado dagiti na abuso nga babae sa nga lubungan nga rigat, dadjay kadi iti ibagbaganat to'y nga dakkel nga rigat, iti nasantuan nga Biblia. Ngayon ko na namad dito, awan tumutin oray ka anuman. Kitatakit agsagsagrap ti lubong tayo iti rigat. Ang kadi, kapsat. Sa nga lubungan nga rigat, dahil iti sagsagrapin tayo nga, isurat iti pagkulkulayawan iti amin nga sangkatawan. Ore pay dagiti agtuturay ti lubong maalarmada launay yung takunada dati mapaspasamak nga rigat ti sang lubungan nga dati pandemya maikisap tay amin nga mapukaway matay tay amin ay kitatakit adaman ti bagbagadan nga napigpigsa nga virus nga uray kas anong nga bakunado ka nga tao awan sirbina di bakunam ta daytoy Omicron nga kunada haan nga kabailanin ti bakuna. Dato'y kadi kakabsat iti ibagbaga ni Apo Isos nga dakkel nga rigat nga mapasaran tayo iti dato'y nga lubong. Ngam kitain tayo man iti ibagati na santon nga Biblia may panggap iti mapaspasamak nga dato'y. Adda iti nabasak nito'y. May panggap ito'y pagbutbutngan, pagkulkulayawan ti sangalubungan. Tauray pa'y karatayong adda iti beneg ti pamate, maapiktahan tayo. Kapsak. Kat adda dagiti kari ni Apo Dios nga nailanad dito'y nasantuan nga Biblia, may panggap ito'y mapaspasamak nga pagbutbutngan ti tao nga virus. Kunanat to'y Salmo 91 verse 6. Magnaman ti angol iti kasip ngatan iti rabi. Oray ti panakadadaal iti panagrufsa iti tenga ti aldaw, sanga ribu ti matwangto iti sikigam, sanga 10,000 di makanawan mo,
ngem saan to nga umasidig kanya. Amen. Kari ni Apo Diyos dito, kakabsat. Amen. Ngem tinakas tao tata, ore pa'y kada tayo nga da iti uneg iti pamati, agbasbasa kada iti karkari ni Apo Diyos, kasta unay ti butbuteng tayo, hanggang hister. Adda tinakat katungtong ko nga may isang kabsat, iti napalabas laing. Kunana, anyan, kabutbuteng na iti mapaspasama kayo. Kit kunana, amin kami kada iti anak ko, ore pa'y nilakay ko, tapno maprotektaran tayo laing iti datoy, anyang araw, kabsat. Agbako na kami to aminin. Ket daytoy asamo na tawon tinaglabas nga agkutkutong pimanta da sakit na nga asma. Ngem gapo ije dandanag na kunana tapno maprotektaran kami. Ngem gagayem kin kakabsat. Ayan nangay ti panagtalik tayo kadagiti kari ni Apo Dios. In kari nagtoy nga uray sa nga pulong nga ribo dagiti matwang iti sikigam dagiti agtalek kini Jehova saan to nga umasidig kanya na. Amen. Kari ni Apo Dios dito kakabsat. Itata, kinasiputak dito ibagbagan ni Ari Solomon dito'y Salmo nga maipanggap iti dato'y angol, dato'y virus nga pagbutbut nga tintiro nga sangalubungan. Ti mabasak dito'y kit ribon to dagiti matwang iti sikigam. Ribon to dagiti matay kuna na to. Ket nabasak ijay spirit of prophecy last day events page 27 no basahin tayo jay. There will be a pestilence on the last days and thousands will sweep away. Thousands will die. Kitata ni kung kumpara tayo iti lubong tayo nga isuret iti gapo nga maalarma ti sang lubungan kin amin nga agtuturay tayo agkulayo dan ta iti report iti lubong tayo ti matmatay gapo iti virus 4 million na surukin. Iso nga madanagan amin nga tao ngem iti Biblia sinangin namot detoy nga banag ribo kunana. Ket the spirit of prophecy thousands will die. Anyang rutata iti reliable nga report datos iti Biblia uno datos ti spirit of prophecy uno datos lang iti tao. Han nga pagdodoan ngamin gagayem nga kapsat. No apay nga natikit pagbutnganen ti amin. Kaadwan mo gamin nga matay. Ti pa naka-declare na virus tin patay na. Iso nga ijay nga to nung amin nga report milyon ang nga talaga. Ang kadingan di sa istorya ang brother Melchor ko. Na-aksidente lang ka nun, di ay kabsat na. Ay kasinsin mo. Napanjay ospital. Hanan nalasatan. Na i-decree nga virus din patay na. Indiritsudan nga intabon, di pa nakita piman ti pamilya kinasawa na. Iso nga, hantay ko maunay nga agkulayaw gagayem king kabsat. Tanuman pa'y tilubong tayo ket maalarma launayin nga dandanagin da nga dilakit ta maikisap tay amin nga mapukaw aminin gapo iti datoy nga pagbutbutngan ti sangalubungan nga virus ngem iti Biblia gagayem king kakabsat ibagbagan toy kinti spirit of prophecy nga daytoy nga pagbutbutngan ti sangalubungan ket rinibribo kuno na lang met saan nga minilmilyon kinti may sapay nga ibagan toy dagiti agtalek kini Jehova santo nga umasidig kadakwara. Amen. Ngayon king iso nga saan pay laeng nga daytoy dayjay ibagbaga ni Apo Isos nga maaramid nga dakkel nga rigat nga mapasamak nga manipod pa iti punganay awan ti napaspasamak ket ison tumeten iti santo nga maulit kuna na toy taapay panungpalan tong tilubong umayton ni Apo Diyos nga manubot kin mangisalakan tayo.
Ket anya kanina ito'y dakkel nga riga, nga bagbaga ni Apo Isos, no saan nga idi World War II, haan mo nga ito'y nga pandemya, anya kanina ito'y dakkel nga riga, isuman ti kahit ko nga kitain tayo kapsa. No kitain tayo ti konteksto na dadyay, bagbaga ni Apo Isos, 24 verse 15, iti Matthew, enton nung arod, no makitayo, ti kinarimon ama magwalang-walang asitatakder iti nasantuan adiso akas insao ni Daniel ama madto ti bumasa awatin na kuma. Bagbaga ni Apo Isos ito nga kas inpadto ni Daniel no makita yung tunday ito'y makarimon nga agtakder iti nasantuan nga diso ti bumasa awatin na kuma. Kahit na nga sa oin awatin tayo nga nasayat no anya ti kayat na nga saritain na ito'y ibagbaga ni Apo Isos nga impadto ni Daniel idi pay laeng nga makarimon mamagwalang-walang agtakder iti nasantuan nga diso pet ko na ni Daniel ilugar na ti bagina nga kas Dios umunang amin ni Apo Dios tinamarso ay tintiro nga sa ngalubungan nagbasol tayo ni Apo Isos in may nga natay ijay cross. Gapu ka nagiti basbasol tayo. Napan ijay langit. Agtutog agda ijay na ilangitan nga sanktuaryo. Nga agministro nga mangibabait ka na tayo iti batang ti Diyos Ama. Kitam no maisalakan tayo nga tao nga managbasol. Agbabawi ka lang ti basbasol mo. Awatem ni Apo Isos akas personal aman numbot kay mangisalakan mo. Magunudam ti ka rin ni Apo Diyos nga biyag nga nanayaw. Ngarod tata, iti makabalin laeng nga mangugas iti basol ti ure sa sinuman nga tao ni Apo Isos laeng nga natay ijay cross ta isu iti agministro ijay na ilangitan nga sanktuaryo ngem tata adda ti ibagbaga ni Daniel itoy nga agtakder iti nasantuan adiso ilugar na ti bagina nga as Dios anya kaditi kayat nga sa una itoy ilugar na ti bagina nga as Dios no ni Apo Isos laeng ti makabalin nga mangugas iti basol ta isu ti Dios lagat nga raw anya kadi iti sursuro iti intiro nga sangalubungan nga ti sursuro na no makabasol ka mapangkay jay sangwanan na ket ipudnom ti basol mo ket ibaganan to ti basol mo napakawan na hang kadi nga dadjay panangpakawan mo iti basol ti padam nga tao kinaman nagbasol na ket pakawaneng iluglugar mo ti bagim nga kas Dios isuray dito sa saritain ni Daniel ti bumasa awatin na kuma. Agtakder iti nasantuan nga diso ket ilugar na ti bagina kas Dios. Agsipod ta isu na gaminen iti mangalay iti lugar ni Apo Isos nga isu lang ti makapakawan ti basol, isu na mutin ti mapakawan iti basol. Ket anya kadi iti pangpangulo daytoy nga nakinsursuro iti daytoy iti intiro nga sangalubungan. Tapno maawatan tayo gayem ka usat. Maulit-ulit dito ngem padto ken propesya dito ijay libro iti Apokalipsis kapitulo 13 no basahin tayo nga nasaya dia 11 to 18 isu dito ijay ibagbaga ni Juan nga agtakder iti nasantuan nga diso nga ilugar nan ti bagina kas Dios ta isu damutten ti mamakawan iti basol. Malagip ko di ay diskurso ni Presidente Duterte manong taw-tawon ti napalabas kung nanak no makabasol ka no agkararag ka agparintuman ka lang ijay sulit ti kwartong direkta nga umawag ka kini Apo Diyos iti langit direkta nga umawag ka ti kaasikin pamakawan na iti basol mo apay ngay nga mapankapalyaing ijay padam nga tao nga mangipunno ti basol mo kunanan to ti basol mo na bakawan na isu na ito ijay sarasaritain na ito nga ilugar na ti bagi ng kas Diyos ta isu na mutin iti mamakawan iti basol ket anya kanina ito kung kunanan to nga ilugar na ti bagi ng kas Diyos ket isu na mutin iti mamakawan iti basol kaya ito nga, kitain tayo nga nasayat, dito yung libro ti Apokalipsis, kapitulo 13.
Dahito di sarsaritain na nga ilugar na ti bagina kas Dios nga isu ti mamakawan. No utumen tay nga nasayat awan sa bali nga akin sursuro iti dito iti intiro nga sangalubungan. Nga mabalin na ka nga pakawanen no mapang kaagkumpisar. Gisang wana na. Ano ya sister? Apang kaagkumpisar. Ket kunanan tao napakawan na kiti basol mo. Hang kani nga dito di sarsaritain ni Daniel nga ilugar na ti bagina ket agtakder iti nasantuan a diso ilugar na ti bagbagi nga as Dios gabin isu na mo ti mamakawan. Ket awan sa bali nga akin sursuro iti detoy wenno pang pangulo detoy iti intiro nga sanglubungan. Nalawag ti kunana ti Apocalypse 13 nga dayto di kun kunana nga animal nga tinumero na kit 666. Tapno mapinpoint tayo amok nga amo tayo dayto yan nga kanagiti saan nga makaamo. Dayjay equivalent iti 666 at da iti kabatugan na jay iti mabasa iti Latin nga balikas Vicarious Filii Dei. Ket no basaen tayo nga nasaya dayay adda ti kabatugan na dayay nga litra nga Vicarious Filii Dei nga Roman numeral number. Ket no totalem dayay suma totalem dayay Bible teacher mi palang ini tinangisuro kat kana kami di high school kami. No totalem dayay eksakto dayay ibagbagan na to Revelation 13 nga 666. Ti kabatugan na dayay Latin words nga Vicarious Filii Dei. Ket awan sa bali nga akin titulo iti datoy kakabsat no saan nga iti kinapapa. Hantay ko mga masaksaktan gagayem kin kakabsat. Ta isu daytoy iti nalawag nga ibagbaga ti nasantuan nga Biblia kinura iti espiritu ti pamato ilawlawag ti great controversy deta. Ket isu daytoy di kung kunan ni Apo Isos nga impadto ni Daniel nga inton no ilugar nan ti bagina. Ket agtakder iti nasanton nga diso. Daytoy di kung kunan ni Apo Isos nga dakkel nga rigat nga mapasamak iti intiro nga sangalubungan nga di pay napaspasamak sipod iti punganay ket saan tumittayn nga maulit. Amen. Apay nga tanga kadadakkelan nga rigat kunan ni Apo Isos nga mapasamak ditoy lubong. Ket amutay met nga iti history iti lubong tayo, iti relihiyon napasamak daytan idi. Pastor. Napasamak daytan idi panagturay ti kinapapa. In padtunan ni Daniel kin di Apocalypse 1260 years dark of ages nga panagturay daytoy nga kinapapa. Inyit nagnati national sandilo. Iso nga adu dagiti nawar martir nga mataleg iti pamati kin Apo Dios. Ket adu dagiti mataleg nga ngilngilin iti nasantuan nga Sabado nagtaray da napanda iti North kin South America. Dakkel nga rigat ngem apay nga saan pay nga aramid kunan ni Apo Isos manipod pa nakaparsa ti lubong no man pay maulit tumanayn. Daytoy panagturay na ti kinapapa ti intiro nga sangalubungan no apay nga kadadakkelan nga rigat idi gamen na aramid daytoy ti history ti relihiyon dark of ages adda ti paglimengan dagiti mataleg nga serbi ni Apo Dios iti nasantuan nga aldaw ti Sabado. Adda nagkamangan da ngem tatan no utobon tayo nga nasaya at dadya kong kunanat tayo nga dadya karnero di Revelation 13 nga agsaon to nga dragon kasla dragon awan sa bali nga i-representaran reta iti spirit ti pamato ilolawag na United States of America. No apay nga kasla karnero ti Amerika iso ti kaamuan nga nasyon ti entero nga lubong. Kitayo nyo no dati gubgubat amin nga gulgulo ti lubong kapya-kapya, iso na timang urnos. Ngem kunana ni Juan, agsaunto nga kasla dragon. Ket, dadya animal nga napukaw, nagsardeng, dadya turay ti kinapapa iti, isublinan to. Iso nga ito no, agtiponen iti United States of America, iti kinapapa,
Kung kunan to iso day itnag nanton da jay one world religion. Panakayat nag ti national sandilo. Hangka nga makagatang, hangka nga makalako, hangka nga makabiyahe, hangka makapa-ospital, hangka makabasa. Takay ingat dito papatay na ka. Iso nga kunan ni Apo Diyos, dahil iti kadadaklan nga rigat, kit awan tumutin taabay. Panungpalan ng tilubong, kamsat. Umayon ni Apo Diyos, numatong pala ito Ag turay, di tamay bagbagan ito nga animal. At napaliiwan tayo gagayam ng kakamsat. Nato'y mararamid iti lubong tayo tata. Kapaliiwak lang nga, kakamsat. Manipon na itnag ti pandemya. Diba, sumagmamanong nga bulbulan, inwarda data proteksyon, ti virus, nga makunkunang nga bakuna tayo. Ngayon, ado dagiti saan nga umawat. Munang amin, mapaniknikan na ita nga under clinical trials pa lain. May kadwa, aminin ti World Health Organization, nga dahil takit, haanmot nga 100% nga protektado ka, ure ka sa ano, nga mabakunaan ka, matamaan ka lata, kat lang nang runa lata, awan sirbina ka nung tibakunan, iti Omicron nga napigpigsaman nga virus. May katlo, ado dagiti saan nga umawat, gapu ka dagiti adverse effect. Taapay, kunada, napigsamon di tao. May dinalpas nga nabakunaan, agkapsot mo tayo, ado dagiti matmatay. Kitata, hantay mo't nga mapabasol, iti agturay tayo, kin iti gobyerno tayo, tatiin patay di tayo saan mo't nga bakuna nga talaga. Sakit, tiin patay na. Ngam adda nagiti pribado, nun na-inyus pa iti kakabsat, kinanda ti kopya tayo ta. Pribado nga grupo dagiti doctors kin abogado, nga iyap apilda, ijay, Malacanang, kada ito turay tayo, nga numabalin, maisarding ko manata. Maisarding ko manata. Gapo ijay adverse effect nga makuna. Ngam tata, gapo ta ado dagiti saan nga umawat, obserbaron tayo kapsat. Han aya nga inyulog da, no mga awatan na ito, hangka nga makabiyahe, hangka nga maka negosyo, hangka nga maka pa-ospital, hangka nga makabasa. Iso nga kaadwan tatan nga umawat dito, haanan nga gapu ijay proteksyon, gapu ti buteng, gapu ti amak. Han? Kapilitan nga awatan dan gapu iti dati nga naiulog nga provision. Kano kitain tayo, dati ibagbaga ni Apo Diyos nga dakkel nga rigat intol maiulog ti national sandilo nga kunana toy. Hangka nga makagatang, hangka nga makalako, hangka nga makabiyahe, hangka nga makabasa. No kitain tayo ti mapaspasamak tatakakapsat, han ay nga kaarangina, kait-itsuraan na, karuprupaan na, ito nga mas pasamak kakapsat. Kitaan niya kaditi kayo na nasaritain na ito agyaman tayo kiti, gagayam king kakabsat. Tayo parik na ni Apo Diyos. Nga ti pa nakatungpal na diin padto ni Apo Diyos kit dandanin maaramid. Nganin, tauri kitain tayo ijay panangukom ni Apo Diyos, idi panawon nilakay ngan Noe. Kuna ni Apo Diyos kin Noe, agaramid ka ti daong. Tao kumag dati nga lubong, gaputi kinadakis, kit umayto ti layos, nga mangpukaw ka rin kita aming nga tao. Idinalpas ni Noe dati daong, inmay ka di ti layos, nga dagos, hamay, makalawas nga naglanglangag, nagkuykuyam, kalpasan ti makalawas, inmay ti todo, rimor dagiti ubog ka rin ti dandanong, napukaw amin nga tao. Inukom ni Apo Diyos gapo iti kinadakas. Lukitain tayo ti mapaspasamak iti lubong tayo. Arig na agkuykuyam, aglanglangag ti lubong tayo. Amen. Kita din padto ni Apo Diyos nga kadraklan nga rigat nga panagturay na daytoy. Awan sa balin. Mabiitin isot sa marunon nga maaramid kaapsat. Agyaman tayo kindi kaapsat. Nagaduda kiti agkuna. Hamit nga kwa data.
666 data bakuna kuna na. Hamay. Ngem agyaman tayo kidia, no kitain tayo ti formation kin iti mapaspasamak. Arngina launay dadya isang sangun tayo nga pasamak inton bigat. Panagturay na nato yung animal. Agyaman tayo kidia tayo iparparik na ni Apo Diyosen nga dadyay nga naipadto ti Biblia ket nganin nga maaramid. Ket anyang ti aramidon tayo tata. Agsagana. Ket siguro no danto pa iti tiyempo kadag iti sumarunong nga gundaway. Mapagkasaritaan tayo maipanggap ti panagsagana, maipanggap iti dayta nga karin ni Apo Isos nga asidigin nga panungpalan dayta nga lubong. So nga gayem nga kapsat. Magdadakkel nga rigat nga ibagbaga ni Apo Isos. Maiparparik na kadag ito nga gundaway. Nga isudi ay panakayit managturay ti bagbaga na toy nga panakayit iti national sandilo iti intero nga lubong. Ket no apay nga sa anton nga maulit ko na ni Apo Isos. Panungpalan ng tilubong. Umayton ti mandumbot kin mangisalakan tayo. Nga ni Apo tayo nga Isos. Iso nga sapay lang makapsat. Tada ti adal tayo iti dating midweek, dating oras mangpalagip ti tunggal may sa kada tayo. Nga itintay panagpamati ket saan kuma nga datay turog-turog nga datay ipakpako datay kaslay kunadan nga ipakpakulasay tay laeng makigimo ang laeng haan ti personal nga relasyon tayo kini Apo Isos ket mariing kuma anda ko mga isu ko tay ti biag tayo tintay panagserbi kin kuana ulitek nimbag nga oras tay amen. Intay pagbibiyagan rigat ti biyag intay mapadasan ngem ti talged nga intayo ikutan ni Jesus laeng ti intay kamangan intag ay na iti adu arigat intag ay na ti dawel daytoy abyan ti talged ko tabagam inbaklay na intag ay na ket nagbalegian karina di na tayo baybayan oray rigat ti biag mapadasan no agtalet tayo raeng kenkwana mapukaw to amin na panagdwadwa intag ay na iti adu arigat intag ay na ti dawel daytoy abyan ti talged ko tabagam inbaklay na intag ay na ket nagbalegian amo tayo abasiten ti tiempo panagsaga na aramiden tayo tainton umay ngayeg na ti gunguna awaten biag nga awan ingana intag ay na iti adu arigat intag ay na ti dawel daytoy
abiyag di talgad ko tabagang baklay na intagay na ket nagbaligi intagay na ket nagbaligi madaydayaw ni Apo Diyos, iti dayjay nga nangagan tayo ng empaay, tikabsat tayo, nga palagip kadatay amin kagabsat, nga agbibiyag tayo, timod uding aldaw, iti dayti nga lubong. Uray pa iti minsahe, ti kinanta ti atin tayo, nga Elder Mrs. Dumukmat, madaydayaw ni Apo Diyos, nagimbag kagabsat. Kat sakbay iti amin, awisik ulit, dahil tikabsat tayong speaker, taong may na ipaay ti closing prayer tayo. Kararag tayo amin, absat. Bendito na indaklan unay nga Diyos. Diyos mi nga dakas sa langit. Yamang kami Apo, tigundaway mi nga nagigimong itangatang kadag iti amin nga gagayem di nga absat nga umimimatang iti na dumang luglugar. Iti dato'y nagtingaan tilawas iti midweek prayer. Amumi nga dagiting iglesia maawanin ti agbi-midweek gapungaron iti kastoy nga sitwasyon nga magyamang kami. Tainted mo na ito'y nga pamayaan nga uray kaskas iti kastoy nga wagas kin pamayaan kat idaydayaw da ka iti dato'y nagtingaan tilawas. Bendisyon na maapo dagiti adal mi punulaunay nga kas idi panawon ninoi dagiti tao sandang ikaskaso dagiti patigmaam handang ikaskaso dagiti awis mo nga umayen ti panangkom ket isalakam dagiti mamati kanyam ngem dagiti tao sanda pun ikaskaso dakkel nga ulidan mi daytoy idi may ti ukom ti layos napukaw amin ninoi lang iti pamilya natin nagpamati yamang kami ti pakdaar mo nga ti maudi nga daktil nga rigat ket isu ti panagturayan ti animal nga impatom ket panungpalan na tinulubong ket umay kan Apo nga manumbot ken mangisalakan mi ket dagitoy nga mapaspasamak iti naglawlaw mi nga kaararngina karuprupaan na launay tamapirsa kamutin amin pirsaen na kami awanin ti makabiyahe awanin ti makapa-ospital awan ti makabasa no sa aming awatin nila ket agyaman kami ti iparpariknam dadya nga padto ngayon agturay dadya nga animal ket awan to pulos ti makabasa makapa-ospital makabiyahe kinang inget pay papatayin na kami agyaman kami ti iparpariknam nga dita ket asidegen so nga tulungam ditong galmaysa kada kami nga agmataleg at adang mariing kami kada kiti pampamati mi nga agaramid kam tinaimbag agaramid kam kada kiti banbanag lang nga makayayo iti matang mo dahil tundumting man dito Apo inanamain mi ti salaknib mo makapagtakdir kami no umayan ti panungpalan dagiti nagmataleg kaskin no na isalakan da ngem dagiti saan nga nagmataleg mapukaw danto Apo dito yung sangsangon mi tulong nga iti tunggal may sa kanang mi mabayan ti Espiritu Santong ket Apo makapagmataleg kami naging ganita nga panungpalan ni dito dalusan na kam nga ron kariti pagkurkurangan mi tinagan na po mga Isus. Tinawat mo na ito. Amen. Amen. Ayatin nga kakabsat, ito yun nga naglipas, dati programa ni Apo Diyos, iti tangatang biyag king Kristo, na imbag nga rabiyo amin, iti abroad, na imbag nga bigat yun iti Pilipinas. Bye-bye. Ito'y kabsat yung Evangelist Alex Galetes. Kenti speaker tayo, Samuel Bagney.